orang yang ngaku-ngaku turunan Nabi kah Ba'lawi, ceramah-ceramahnya siapa uangnya, siapa orangnya, kiai-kiai Nusantara yang berani menikahi Kabibah maka deweke kiai tai. Nah odo emang pangkatnya apa sih deweke iku semono ngaku-ngaku mulyane iku mara kemuliaan kita uang putu anak putune Sunan Gunung Jati gitu betul. Sultane jelas ora hoak, deke ngaku-ngaku sebagai apa, ngaku sebagai turunan Nabi ora terbukti, tes DNA Nabi ning endi, tes DNA ne dheweke ning endi, dheweke wis tes DNA ya ya 180 orang wis tes DNA dan tes DNA nya melenceng bukan turunan Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jere para ahli genetika Ba'lawi iku para kabib-kabib ngaku putune Nabi hukumnya apa? Jadi kita hukumnya jere Dr. Sugeng Sugiarto, Dr. Ariken hukumnya mustahil. Mustahil Ba'lawi iku keturunan Kanjeng Nabi. Hukumnya mustahil secara tes DNA. Secara kitab nasab wis teliti bahwa nasabnya itu tidak tersambung kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Secara kitab sejarah wis tak teliti laka uang-uang amudun nasab sing ana ning dheweke iku ditulis dalam sejarah-sejarah masa lalu, tidak ada. Dadi wis iki wong Cirebon sing kelanjuran wis ngaku-ngaku ya bengene kita gak ngaku, bengene kita gang husnudon arane ga deke ngaku ya di husnudon ipe, tapi barang seiki ngedeleng akhlake mekonon diteliti ning kitab nasab orang nyambung, ning kitab sejarah laka secara standar ilmiah juga tidak bisa dipertanggungjawabkan. Tes DNA telah terbukti mereka ini sudah tes DNA 180 orang, itu semuanya gagal, putus nasab dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sahabat Masjid Bisa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan kali ini saya mau berbagi ceramah agama dari Kiai Haji Imaduddin Usman Al-Bantani, yang mana Kiai Haji Imaduddin Usman Al-Bantani membahas tentang masalah nasab. Yuk, seperti apa ceramahnya? Langsung saja menuju ke videonya. Let's go. Al-Hakim Al-Jawadil Karimil Azizir Rahim, فالطريق إليه واضح للقاصدين والدليل عليه لائح للناظرين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعل بها هذا المعهد معهدا مباركا بالعلوم النافعة وبالتلامذة الكثيرة وعلى آله وصحبه أجمعين. يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا ديان يا سلطان يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد فيا أصحاب الفضائل، para alim, para kiai, para kesepuhan kang sedantene kula hormati, kula ta'zimi, kula taati fatwa-fatwanipun, wabil khusus sahibil bait, sahibil fadilah, al-alim, al-fadil,
Abah Kiai Haji Muhammad Al-Balirani As-Sarbuni, yang saya hormati keluarga besar pesantren Balerante, keluarga besar pesantren Gedongan Kiai Mahfud, keluarga besar pesantren Babakan Ciwaringin Kiai Haji Zamzami, keluarga besar pondok pesantren Benda Kiai Ali Zen, keluarga besar pondok pesantren Buntet yang dihadiri oleh Al-Alim Ad-Da'i Ilallah Kiai Haji Asy-Syarif Muhammad Farid, matta'anallah bituli hayatihim ajma'in. Para kiai-kiai yang lain, ketua PCNU Cirebon, ketua Ansor, ketua Muslimat NU, Panglima Banser, para kiai-kiai yang lain, hadirin hadirat ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Malam hari ini adalah malam yang penuh barakah bagi kita semua, dapat bersama-sama hadir dalam acara haul salah seorang putra terbaik Cirebon, Kiai Haji Muhammad Jauhar Arifin, yang merupakan sinar Cirebon di masa lalu, yang satu angkatan dengan Mbah Hasyim Asy'ari, murid daripada Syekh Mahfud At-Turmusi, satu angkatan pula dengan Syekh Khalil Bangkalan Madura. Bahkan Syekh Khalil Bangkalan Madura banyak berwasiat agar para santri-santri Mbah Khalil Bangkalan juga mengambil barokah kepada Kiai Haji Muhammad Jauhar Arifin. Nong-nong sing ayu-ayu aja ngedeleng HP, lamun ning HP gelati wong ganteng, ning kene ana wong ganteng. Lamun pengen gelati laki sing soleh, ning kene ana wong soleh. Ciri wong soleh enggo jubah, enggo udeng-udeng, enggo sorban. Iku soleh lebih hebat daripada sing nggo peci ireng kaya mau Kiai Muhammad Farid. Cuma Kiai Muhammad Farid iki menangin serotong iku go. Serotongnya gede beneran. Nong, si Enong iki ngaji di pesantren Balerante, ngaji di pondok pesantrennya Yai Muhammad Jauhar Arifin. Beliau ini bukan ulama sembarangan, ulama yang menulis kitab, salah satu ulama putra Cirebon, putra Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah, selain Syekh Nawawi At-Tanara Al-Bantani, adalah Syekh Muhammad Jauhar Arifin. Beliau menulis kitab tentang Risalatul Jum'ah fi bayani man mana'a fi raddi ala man mana'al mu'adah. Risalatul Jum'ah fi bayani fi raddi ala man mana'a al mu'adah. Risalah kitab Al-Jum'ah tentang menolak pendapatnya orang yang mencegah sholat i'adah. Wong Cirebon, wong Banten kan lamun ta sholat Jumat akeh sing masih sholat i'adah. Nggih ta boten? Nggih ta boten? Aja planga-plongo mengkonon sing tegas nggih ta boten? Nang nggih ta boten? Jadi ceritanya waktu Kiai Muhammad Jauhar Arifin niki lagi maler urip, kiai-kiai sholat i'adah ana sing nentang, ana sing ngomong ora uli, apa wis sholat Jumat sholat maning-maning iku, wis sholat Jumat sholat dohor maning iku premen. Padahal sholat i'adah sudah dibahas dengan panjang lebar oleh Syekh Nawawi At-Tanara Al-Bantani
dalam kitabnya Nihayatuz Zain, maka Syekh Muhammad Jauhar Arifin kemudian membuat sebuah risalah, sebuah kitab Risalatul Jum'ah fi raddi ala man mana'a salatal mu'adah, sebuah kitab tentang Jum'ah dan menolak pendapat orang yang menolak adanya salat i'adah. Apabila seorang ulama sudah menulis kitab, hada yadullu ala ta'ammuqihi fil ilmi, yadullu ala siqatihi fil ilmi. Karena ake wong pinter, ake wong iku ilmune luhung tapi males nulis. Salah satu di Indonesia yang keturunan-keturunannya pinter dan juga bisa nulis adalah Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Salah satu putranya, salah satu keturunannya yang pinter nulis adalah Syekh Muhammad Jauhar Arifin dari Balerante. Di Babakan, Kiai Babakan juga nulis kitab. Yang masih hidup Yai Zamzami ini, saya tadi dikasih kitabnya berapa? 5 atau 6, baik dalam bahasa Indonesia maupun dalam bahasa Arab. Ini menunjukkan ilmu Cirebon adalah ilmu yang standar internasional. Keplok sida Bucuwadon ngedelong be iki jewang Indonesia tadudu sinang-sinang ora salah mondok ning Balerante, mondok ning Gedongan, mondok ning Buntet, mondok ning Babakan, mondok ning Kempek, mondok ning pondok-pondok pesantren Cirebon. Karena pondok pesantren Cirebon aja wong siki-sikine pada ning luar negeri, ana sing ning Mesir, ana sing ning Tunis, ning Mekah. Dulu saja Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah mondoke ning Mesir, mondoke ning Mekah. Ora sembarangan ilmu Cirebon itu. Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah lahir ning kota Mekah, wakila fi Misra, wakila fi Mekah, summan taqala au humila ila Misra. Orang gegabah Syekh Nawawi Tanara Al-Bantani dulu rewong Cirebon ngakune dudu kakange boleh ayahnya Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah ada di sini, tapi anak paling tuane anak ning Banten aja gegabah wong Cirebon karo wong Banten. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana. Ulangi sing anteng, 1 2 3. Enak teman dadi wong Cirebon, Sunan Gunung Jati ning kene, tapi anak sing paling tua anane ning Banten kana. Allahumma fi Rajab wa Sya'bana Ramadana
Amin ya Allah ya Rabbal. Sing jaman bengen wong Cirebon karo wong Banten gulet gelat sing paling tua bah. Asal kependak siapa sing lebih tua? Kita. Dulur-dulur Cirebon mekenen. Lamun lebaran kita wong pada duwe rabi ke ya. Barang ana sing duwe rabi ning Indramayu, ana sing duwe rabi ning Bekasi. Lamun lebaran tekane ning sapa? Ning abae lamun masih ore. Lamun abae wis ninggal silaturahmi ning sapa? Ning kakang sing paling tua. Gitu betul. Sedangkan keluarga besar pondok pesantren ning Cirebon niki keturunan Pangeran Pasarean. Siapa Pangeran Pasarean? Pangeran Pasarean dulu Sultan Maulana Hasanuddin. Makanon ceritane ku delengen ning kitab-kitab sejarah. Di dalam kitab-kitab sejarah dikatakan Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah lahir di kota Mekkah, kemudian dibawa ke kota Mesir. Ayahnya adalah seorang raja di kota Mesir, namanya adalah Sultan Abdullah Al-Hashimi. Kemudian datangnya kemana dulu? Dalam Purwaka Caruban Negara dikatakan dia tidak datang ke Cirebon dulu. Dia datangnya kemana? Datangnya ke Banten. Kenapa ke Banten dulu? Karena kapal dari Aceh itu tidak ada yang ke Cirebon, tapi adanya di Banten. Kenapa juga di Banten itu menjadi tujuan? Selain karena transportasinya ke Banten, juga di Banten ketika itu sedang ada Sunan Ampel. Sunan Ampel mengajarkan agama di Banten, tapi karena dudu wong Banten, ora duwe rabi wong Banten, makane wong Banten lah kasing melu ning Sunan Ampel. Akhirnya Sunan Ampel balik maning ning Surabaya. Ketika Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah sampai di Banten, Sunan Ampel sudah balik ke Surabaya. Maka dari Banten Sunan Ampel durung balik ning desane ning Cirebon. Sing Banten langsung ning dalam ilmu sejarah, buku-buku sejarah diomongna bahwa Sunan Gunung Jati dari Banten langsung menuju ke Surabaya, padahal mengelewati, tapi durung mampir-mampir karena dikone mekonon rupane nang Allah Subhanahu wa taala. Wis kependak kelawan Sunan Ampel mbeke siram marani mamangira sing dadi raja ning Cirebon arane Pangeran Cakrabuana. Ditempataken ning mamang Pangeran Cakrabuana sing jadi raja kerajaan Cirebon waktu itu dengan tata cara Islam. Dari situ kita lihat bahwa wong Cirebon biasa mondok ning luar negeri, wong Cirebon gelati ilmu bukan hanya antar kabupaten, bukan hanya antar provinsi, tapi juga menyeberangi lautan sampai ke negeri-negeri yang jauh, sampai ke Mekah, sampai ke Mesir dan daerah-daerah lainnya. Makanya wong Cirebon aja males ngaji, aja males gelati ilmu, karena leluhur-leluhur kita mencari ilmu bukan hanya mengarungi jalan-jalan raya kayak model sekarang, antar terminal, antar pelabuhan, tetapi antar negara. Orang Cirebon, orang Banten sudah biasa leluhurnya mencari ilmu ke tempat-tempat yang jauh. Kula titip jere Sunan Gunung Jati, tajuk lan fakir miskin. Apa itu artinya tajuk? Tajuk artinya tempat ibadah kepada Allah. Itu adalah lambang spiritual dari Kanjeng Sunuhun Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Tapi aja orang kelingan sosial. Spiritual kita harus bagus, tapi sosial yaitu fakir miskin jangan sampai dilupakan.
Makanya turunan Sunan Gunung Jati ngaku-ngaku keturunan Sunan Gunung Jati, ibadah bagus ning Gusti Allah, nyekelet tasbih tiap dina, tuku tasbih 10 didadikaken siji nas bebe. Tapi kalau dia tidak peduli pada fakir miskin, kalau dia tidak peduli pada anak yatim, kalau dia tidak peduli pada penderitaan rakyatnya, maka aja ngaku-ngaku pejuh daripada Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Lamun Sunan Gunung Jati ngedeleng kiai-kiai nas bebe, masyarakat wacak-wacakan diobok-obok nang wong meneng bae, iku lamun keimpi Sunan Gunung Jati ngomong sirat dudu pejuh reang. Senajan anak putune diomong mekonon nang Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Kenapa wasiat Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah sudah jelas, kula titip tajuk lan fakir miskin. Inilah ajaran rahmatan lil alamin daripada Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Agama jaga, ini inti. Wong Cirebon kudu Islam, wong Cirebon kudu jaga agama, wong Cirebon kudu peduli ning umat Islam. Tapi selain itu fakir miskin, yang namanya fakir miskin dia boleh Islam, dia boleh orang non Islam, dia boleh Hindu, dia boleh Buddha, dia boleh Kristen. Tapi lamun lagi lapar mainin beras, senajan agamanya sejen. Ajaran Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah dan Wali Songo lainnya kemudian dilembagakan oleh Nahdlatul Ulama. Makanya Nahdlatul Ulama tidak boleh keluar dari manhaj al-auliya ittis'ah, dan tidak akan pernah Nahdlatul Ulama keluar dari manhaj Wali Songo. Kenapa? Karena Islam mayoritas di Indonesia ini adalah Islam yang merupakan resonansi dari semangat-semangat keagamaan dan sosial dari Wali Songo yang mengembangkan Islam rahmatan lil nong. Lihat survei Al-Parariset hari ini, orang yang mengaku NU di Indonesia 53,6%. Penduduk Indonesia 270 juta, Islamnya sekitar 230 juta. 130 jutanya ngakune wong NU, ngakune demening NU, ngakune demening Banser, ngakune demening Ibnu, ngakune demening Pager Nusa. Itu jumlahnya 130 juta daripada umat Islam yang ada di Indonesia. Makanya Nahdlatul Ulama bukan hanya dia sebagai ormas terbesar di Indonesia, tapi juga merupakan ormas terbesar seluruh dunia. Aja gegabah karo Nahdlatul Ulama. Sapa uangi sing nentang-nentang NU, sapa uangi sing ingin menghancurkan NU, jangankan hanya lecet, sedurunge ngelecetaken NU, dianya sendiri yang akan hancur lebur. PKI ngelawan NU hancur, HTI ngelawan NU bubar, FPI ngelawan NU bubar, Masyumi ngelawan NU bubar. Apa baik sing ngelawan NU bubar, apa maning sing ngelunjak ning NU, ngelunjak ning Wali Songo. Nonong-nonong zaman saiki nok-nok, lamun ning Banten nonong, ning Cirebon nok. Apa artinya nok?
Cung-cung zaman saiki hati-hati ana wong sing pengen ngapus sejarahe Wali Songo, ana wong sing pengen ngapus sejarahe Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah sing abahe iki arane Syarif Abdullah yang berasal dari Mesir, kemudian siki Arab digawe-gawe ngakune Syarif Hidayatullah iku adalah Baklawi, ngakune turunan Yaman, tidak sesuai dengan ajaran para kiai zaman dulu. Saya baru mendapatkan tadi kitab dari Kiai Zamzami Babakan mengatakan di dalam tulisannya itu berbagai macam pendapat para kiai-kiai kita tentang nasab Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah lakasiji ning kitab Kiai Zamzami sing ngomongaken bahwa Kanjeng Sinun Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah turunan Baklawi Yaman. Laka iki wis kumpul kabeh sing pesantren-pesantren keturunan Sunan Gunung Jati, dari Gedongan, dari Benda Kerep, dari Babakan, dari Buntet, dari Balerante, cucu-cucu Sunan Gunung Jati. Senajan putune Sunan Gunung Jati kadang-kadang ngambek rada gede-gede pegel dari rabine putune Sunan Gunung Jati iku karepe kadang-kadang serotong gede-gede maka di kantong ini negegati kudu didokon yang penting si makonan iku gitu boten. Tapi uangnya baik-baik dan kalau sudah mau berjuang tidak akan berhenti kecuali perjuangan itu telah sampai pada titik kemenangan. Perjuangannya kalau belum sampai pada titik kemenangan tidak akan berhenti. Itu ciri-ciri kalau keturunan Sunan Gunung Jati sudah bergerak. Kalau keturunan Sunan Gunung Jati sudah bergerak, hei, siapa saja yang mau mengobrak-abrik sejarah Sunan Gunung Jati, kalau pengen tahu Sunan Gunung Jati sesungguhnya keturunannya, dia tidak akan berhenti sampai musuh-musuh pada ngegelepar-gelepar kayak cacing. Kalau benar-benar pengen bermusuhan dengan keturunan Sunan Gunung Jati, saya lupa di sini juga ada dari Banten, dari Sultan Tirtayasa, cucunya Kanjeng Raden Tubagus Mogi Nur Fadil Satya Tirtayasa, orang kelingan karena lagi sono karo sing pondok-pondok jarang ke pendake. Pondok 5 sing Cirebon kumpul kabeh nonggoni dulure sing Banten sing lagi akeh sing ngancem, rupane pengen menunjukaken ke dulur kita sapa bae sing nganuni dulur kita sing Banten iki berhadapan kalau kula wong Babakan gitu boten, berhadapan karo kula wong Gedongan, berhadapan karo kula wong Buntet, berhadapan karo kula wong Balerante. Hanya makam Sunan Gunung Jati dulur-dulur sing durung diobrak-abrik, liyane mangacak pada didokoni Baklawi. Sunan Ampel wis dikuasai, Sunan Bonang Komo didokoni makam-makam segala macem iku, Mbak Anu, Mbak Ane, Mbak Aini segala macem. Tapi ning Kanjeng Sunan Gunung Jati makame aman tentram. Kenapa? Karena keturunan Sunan Gunung Jati punya sikap ada terada teger, ada terada teger. Lamun Sunan Ampel senajan masih ana hubungan karwong Banten, karena Sunan Gunung Jati duwe anak Sultan Hasanuddin, dikawinaken Sultan Hasanuddin kelawan Raden Ayu
Purnama Sidi anake Sultan Demak sing ibune anake Sunan Ampel. Raden Purnama Sidi ki aran benere Raden Ayu Kirana Purnama Sidi bin Raden Patah, ibune adalah anak daripada Sunan Ampel. Berarti Sunan Ampel uga buyute wong Banten, uga buyute wong Cirebon, karena Pangeran Pasarean juga istrinya itu anak Raden Patah yang juga ibunya adalah anak Sunan Ampel. Tapi kita lamun ujuk-ujuk takamrana wong Cirebon wong Banten kan orang teger, dulur-dulur gak akeh nih karena sing lanang-lanang. Masa iya ngejaga kuburan mama tuane lah sing mampu? Masa iya Sunan Ampel akeh gagah-gagah anak-anake lah kasing bisa ngejaga makam wong tuane? Tugas kami di sini di Cirebon beres. Makam Sunan Gunung Jati tidak bisa diintervensi siapapun kecuali oleh keturunannya. Makam Sultan Maulana Hasanuddin tidak bisa diintervensi siapapun kecuali oleh keturunannya. Tapi makam sunan-sunan yang lain kulaga agak heran, cuma ngomongnya kan orang teger, ngomongnya kan orang teger. Masih ya ujuk-ujuk kita wong sing Banten teka merana kayak Arab ngajak gulet. Maka saya minta kepada seluruh para keturunan Sunan-Sunan Wali Songo, jaga sejarah leluhurnya, jaga sejarah makam-makamnya. Kenapa? Tugas kita ini mudah, tugas kita ini gampang, cuma menjaga. Dulu Sunan Gunung Jati sampai abrek-abrekan, keluar hutan masuk hutan, nyebrang sipon ngancleng, nyebrang kali nggo perahu nggo getek, nyebrang laut sampai ning Lampung nyebarakan agama sing akeh macane kan ning Lampung. Kita uang enak-enakan doang ngajar di pondok santri teka dewek ngegawa gedang ngegawa beras itu enak kan konon kuma bengen leluhur kita supaya orang pada sujud ning Gusti Allah kok teka dewek leluhur kita ning gunung-gunung. Makanya nang Allah dimai umure dakwah ga Sunan Gunung Jati 120 tahun. Kenapa? Perjuangannya dakwah dodoken ning Cirebon dakwah karena wis tua ora kuat anak-anak putune sing pada nyebarakan agama. Lah siki buyut-buyute manak-enakan kayak kita uang ya ning pondok ngajar ngaji paling ya bolak-balik masjid majelis umah gilir, masjid majelis umah gilir, mekonon doang. Enak lah ke tantangan lah ke apa, tidak ada pengancaman bengen. Sunan Gunung Jati Arab manjing ning siji desa diancam, cuma kan orang ditulis sejarah nang Sunan Gunung Jati, lamun ditulis kan pahalanya kurang. Uang lian lah kasing weruwe ketika sudah duduk di Cirebon enak jadi sultan. Itu saja yang dicatat tentang perjalanan beliau sebelum beliau duduk sebagai sultan di Cirebon ini. Penuh derita, penuh tantangan. Dua rabi wang Banten ambake gede mani nyai kau Anten ambake gede pada gede nih. Barang Sunan Gunung Jati dua rabi nomong Cina ong tien cemburu orang gelem ning Cirebon ora kita mau lunga ning di wes pokoknya mah sira ora izin terbalik dimal bakal balik kita ngis-ngisanaken dulur ning Banten. Nyai Kaung Anten itu orang Banten, anake Prabu Surosowan anu sing ngomong dulu rek. Senajan cemburu deh ke anak Rabi Nom teka wonge putih arane wong Cina masa yang Cina ireng dek orang gelem ananing keraton lunga tapi orang balik wong wadon iku pantangan balik ning omahe wong tua lamun durung diusir nang laki. Sunan Gunung Jati orang usir
cira lunga di salah dewek lunga mah lungane ning dining Indramayu. Makanya lamun kita wong pengen ngumpat ning Indramayu nyantai. Kenapa? Karena bengene Nyai Kaung Anten ning Indramayu ning Kedokan Bunder sampai dimakamaken ning Kedokan Bunder. Wadon Banten ning kene ora gelem balik senajan cemburu ning marune. Iku prinsip wong mulia. Sunan-sunan sing Jawa lamun arep ning Sunan Gunung Jati mampire ning Nyai Kaung Anten. Kenapa? Wonge sakti selendangnya juga bisa kayak geledek. Lan maning ngormati Nyai Kaung Anten karena lah kasing salah. Iki Sunan Gunung Jati ora salah, orang ngusir. Nyai Kaung Anten ya ora salah ngaranong wadon cemburu kan kudune mah aja nong pengen dikonenaken. Lah Sunan Gunung Jati kan arane wong gagah ya kayak Kiai Farid malah arep rabi arep lunga aja nong aku tidak bisa hidup tanpamu. Ora bakal turunan Sunan Gunung Jati wong ngadon arep lunga ya lunga sira merana. Coba ambek wong kene mekono ora wong lanang mekono wong wadon arep lunga dibalik kita mau orang ngekon malah arep nyegah lan mal bakal ngejukut ya akhirnya Sunan Gunung Jati orang ngejukut-jukut Nyai Kaung Anten jikan ku menderita perjuangan nong zaman bengen leluhur-leluhur kita. Bahkan Nyai Rara Santang Syarifah Mudaim singanan di Mesir pengen teka mrene kemudian digawa disusul nang Sunan Gunung Jati di Mesir merene Syarif Abdullah jadi Syarif Abdullah kone merene maning nong iya lamun kakang nyusul kita merana orang nyusul kenapa ya abad tuani kan maning Syarif Abdullah gagahnya pada baik Hidayatullah sira sing ngejokot merene sira sing ngantaraken lamun apa sing ngantaraken apa sing ngejokot karena sira sing ngejokot sira sing kudu ngantaraken. Mungkin Syarif Hidayatullah ning kene kan sibuk mikiri dakwah segala macam merana merene perjuangan durung mikiri perang politik segala macam gilir dan sebagainya. Akhirnya orang bisa ngejemput Rabi ning Cirebon orang nganterakan orang bisa nganterakan ibune Syarif Hidayatullah sampai meninggalnya di sini dimakamkan dekat dengan Kanjeng Sinuhun Syarif Hidayatullah ning duhur. Kita uang mah putu-putu neku kiai-kiai mah jarang sing pengen ning duhur-duhur ora kuat. Tapi lamun pejabat mah lamun ora ning duhur ora sah. Santri-santri putu-putu nek kiai-kiai turunan Sunan Gunung Jati jarang pengen naik ziarah sampai ke atas. Kenapa? Semakin ados semakin ta'zim. Tapi lamun pejabat pengen jarah iku pengen ning duhur utul buyuta min abwabiha. Kalau kita datang nenamu ning wong tua dewek apa tak hormat ya kudu sing lawang ning ndi ya lawang ning ngarep kah sing tempat jarah wong desa iku lawang iku aja sing samping iku marep nuadang tuh gitu boten. Iki lagi ngomong be pejabat-pejabat kelok ngebel kula pejabat Banten ngebel kula saya sudah ada di makam Sunan Gunung Jati gimana caranya pengen ke atas. Aduh kita menjarak ngumpet-ngumpet or pengen guruan uang dek mah gelati pengen ning duhur segala macam ya hari pengen mau apa di iki akan merana ning apa dulur-dulur ning Kanoman dulur-dulur apa ning liyane sing bisa membuka kunci. Tetapi lamun kiai-kiai mah ora itu jarang kiai-kiai jarah pengen sampai makam duhure. Kenapa? Karena semakin ados semakin kerasa takdim semakin rindu maksimal ya sebalen mah ya kudu lah manjing kula ge sampun sebalen mah. Tapi lamun biasa-biasa kak yang ngumpet-ngumpet
supaya apa? Supaya kerasa kita ini bener-bener arep ngedoa, bener-bener arep tawajuh lan silaturahmi. Tuh gawa rekaman maning duhur gawa rekaman. Kiai Farid, alhamdulillah saya sudah ada di makam paling atas Sunan Gunung Jati. Iku bedane para santri karo pejabat karena pejabat mah arep didokon ning tempat nusuk ka ning TPS ka. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, Jenderal Dudung Oroilok ngaku-ngaku turunan Sunan Gunung Jati lagi jadi kopral mah. Barang wis jadi jenderal dia ngomong, ya iku ngaku nih kan orang isin-isinaken. Yang mama tuane jadi sultan masih jadi kopral ngaku-ngaku jadi turunan Sunan Gunung Jati. Tapi Jenderal Dudung Siki ngaku gah ditakoni nang uang, kalau Pak Jenderal jarak ke Sunan Gunung Jati itu emang kaitannya apa? Kata ibu saya, dia masih leluhur saya. Orang sejak kecil kamu turunan Nabi, kamu paling mulia dari orang lain. Orang lain itu walaupun kiai berilmu tinggi, dia bukan turunan Nabi, pangkatnya kalah oleh kaki kamu. Tuduh mengkonon ajaran Sunan Gunung Jati, ajaran Wali Songo. Tetapi deleng ning YouTube orang yang ngaku-ngaku turunan Nabi kah Baklawi, ceramahnya siapa uangnya, siapa orangnya, kiai Nusantara yang berani menikahi Kabibah maka deweke kiai tai. Nah emang pangkatnya apa sih dheweke iku? Semono ngaku-ngaku mulyane iku, mara kemuliaan kita uang putu anak putune Sunan Gunung Jati. Gitu boten? Sultane jelas ora hoak. Deke ngaku-ngaku sebagai apa? Ngaku sebagai turunan Nabi ora terbukti. Tes DNA Nabi ning endi, tes DNA ne dheweke ning endi? Dheweke wis tes DNA ya. 180 orang wis tes DNA dan tes DNA-nya melenceng bukan turunan Kanjeng Nabi besar Muhammad SAW. Maka jere para ahli genetika Baklawi iku para kabib ngaku putune Nabi, hukumnya apa? Jadi kita hukumnya jere Dr. Sugeng Sugiarto, Pak Dr. Ariken, hukumnya mustahil Baklawi iku keturunan Kanjeng Nabi. Hukumnya mustahil secara tes DNA. Secara kitab nasab wis teliti bahwa nasabnya itu tidak tersambung kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Secara kitab sejarah wis teliti laka uang amudun nasab sing ana ning dheweke iku ditulis dalam sejarah masa lalu, tidak ada. Dadi wis iki wong Cirebon sing kelanjuran wis ngaku-ngaku ya bengene kita gak ngaku, bengene kita gang husnudon arane ga deke ngaku ya di husnudon ipe. Tapi barang seiki ngedeleng akhlake mekonon diteliti ning kitab nasab orang nyambung, ning kitab sejarah laka, secara standar ilmiah juga tidak bisa dipertanggungjawabkan. Tes DNA telah terbukti mereka ini sudah tes DNA 180 orang, itu semuanya gagal, putus nasab dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Baklawi dudu putune Nabi ku kabib-kabib hukume iku qat'i karena wis ana tes DNA. Kembali maning kita uang kepada ajaran guru-guru kita, yaitu ajaran ilmu, ajaran akhlak. Jangan bangga-banggakan nasab. Saya tadi ngomong-ngomong nasab Sunan Gunung Jati kepada cucu-cucunya supaya inget deh bahwa kita iki putune Sunan Gunung Jati aja sampai ngisin-ngisinaken. Nganggo pecing, nggo sarung ana rangda dibonceng bae. Kuarane ngisin-ngisinaken Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Nggo sarung, nggo peci, ana randa dibonceng.
ngaku-ngaku putune Sunan Gunung Jati ngeling aja ngisi-ngisinaken lamun wis kaya Kiai Parit mah ceramah mantep kayak mau ka embek ngaku turunan Sunan Gunung Jati ga orang ngisi-ngisinaken ngangkat derajat leluhur. Tapi lamun sing masih petek-petek narkib amil ora ketemu, jurmia ora kawang, alfiah durung pernah tamat, maca kitab sing kiri aja ngaku-ngaku putune Sunan Gunung Jati senajan bener-bener putune gah weru dewek beh ning uang aja ngaku-ngaku isin barang sholat subuh 3 rakaat maning ngisin-ngisinaken ana wong Banten ning Jakarta darani wong Banten ku rajin sholat kabeh kayane mah kon dadi imam subuh wong dadi imam je orang gak kunut embek 2 rakaat kan kunut iku mah ora deweke langsung bae sujud cire makmum wah sejen Banten Masya Allah weruh dalile kayane barang wis tahiyat kan tahiyat sholat subuh mah langsung dodok ke tawaruk duduk iftiros dia kan dodok iftiros kayak rakaat keroroka di iloke mah kan ke sholat subuh 2 rakaat langsung dodok tawaruk iki mah kok dodoknya langsung apa masih dodok iftiros Masya Allah berarti dalam iki bocah ilmu nih barang dudu salam ya tangi maneh di nambah si jatulah kasih milu lian gong ahli ilmu ditonggoni be kapan balik maning iki wong ngadeg iki ngelirik dheweke di pada dodok barang tas salat dihubungi wong kanan iku tetanggane iku premen je tetanggane ira iku kon dadi imam je iya maca Quran marada beres yang senajan preman-preman ganing Banten lagi cilikin diajar ngaji wong Fatihah makaro kulhu ketemu soheh tapi barang salat subuh 3 rakaat jadi tetanggane atuh dheweke mah balik kuntas ning pos kamlingku jam 2:30 jam 2:30 mbeke turu tangiku 11:30 ngopi glati rokok rabine mah wis ning pabrik ora kan sholat subuh durung pernah kayane mah sholat subuh sholat maghrib ya rajin adan segala macem tapi sholat subuh mah durung pernah ya deke mah sholat maghrib iku orang gua kunut 2 rakaat dodoke iftiros 3 rakaat salam iku sholat maghrib. Kenapa aku mekonon wong Bantenan ning Jakarta manggul tapi dikon dadi imam karena dianggep ana Syekh Nawawi segala macemku uangnya pinter kabeh iku arane siji uang ngegawa kemuliaan uang lian sakampung dadi muli Balerante terkenal karena anak Muhammad Jauhar Arifin si Juwong kabeh wong Balerante yang dibayi dikenal uang dari mana Cirebonnya mana Balerante oh udah tahu dari mana dari Cirebonnya mana Buntet oh udah tahu karena di situ ada Kiai Abbas Buntet ada kiai kakek-kakeknya yang luar biasa wong Cirebon dibabakan oh kenapa karena ada orang-orang mulia tapi lamun siji desa lah kawang mulyane lah kasing kenal Cirebone pundi desa Kemedi ning di desa Kemedi durung ana sing weruh kenapa lah kasing dadi kiai lah kasing dadi wong gede hari pejabat mah senajan lahiran ning kampung babakan ana ning Jakarta ribu kampanye merana merene gelati masa siki kampanye wis selesai colokan wis beres wis saja milu-milu demo makanan ikan lah keurusan kita mah tugasnya rakyat satu ngedukung calon kampanye turun kampanye supaya rame demokrasi wis beres kan dimai kaos dimai mangan dimai duit kita nyolok pada hari pencoblosan beres sudah kita lakukan ya wis siki ana sing ning Mahkamah Konstitusi hak angket segala macam ana sing demo udah kita semuanya ada mekanismenya
Kalau ada kecurangan ya MK, kalau ada pelanggaran ya Bawaslu, kalau melanggar hukum ya apa karena Gakumdu atau apa iga. Semuanya sudah ada, tinggal nanti siapa yang menang diumumkan oleh KPU aja. Kita gawe-gawe dewek aturan, kita wong iki wis pegel zaman bengen wong tua pada perang melulu. Zaman bengen wong tua itu asal arep ganti raja be perang. Cirebon mah kayaknya durung pernah ya ganti raja perang. Tapi demo winginane kan. Wih demo ya, demo mengkonon doang lah. Alhamdulillah. Zaman bengen kuning daerah Jawa pada perang, pada mati. Sedulur perang. Oh ning Banten pernah perang. Ketika Sultan Maulana Yusuf ninggal. Sultan Maulana Yusuf ninggal, adine sing Jepara arane Pangeran Arya Jepara. Pangeran Arya Jepara iki adine Sultan Maulana Yusuf, tetapi diingu nang Nyai Ratu Kalinyamat Jepara. Ratu Kalinyamat iki anake Raden Patah Demak, ora duwe anak. Akhire adine sing duwe anak wis roroke dijaluk siji, digawan ning Jepara, kemudian dadi wong mulia, dadi Arya atau Pangeran Arya Jepara. Ketika Sultan Maulana Yusuf ninggal, dheweke tekan ning Banten bahwa karena anaknya Sultan Maulana Yusuf masih orok, sing dadi raja kita sebagai adine wis siramah ananing Jawa merana ning Jawa bae iki masih akeh adi-adi liyane. Terjadilah perang karena akeh sing ngedukung. Pangeran Arya Jepara datang, wong Banten akeh sing ngedukung. Ya wis je, daripada je orok terus liyane sing dadi Mangkubumi sirabe je sing ngegenti dingin. Tapi liyane ora setuju, terjadilah perang. Perang sedulur lumayan, 5.000 orang diusir dari Banten didokon ning Jakarta. Makanya ning Jakarta akeh wong bahasa Betawi ku kayak bahasa Banten, bahasa Cirebon. Kenapa? Karena bengene 5.000 orang diusir dari Banten karena mau memberontak, perang saudara. Masih ana Sobong, dapur ku Sobong. Macem-macem bahasa Betawi sing masih ana bahasa Banten, bahasa Cirebon. Iki nonong-nonong kudu urus sejarah, karena wong orang urus sejarah kayak nggo mobil orang nggo spion, kadang-kadang nyerempet duang ning pinggir gitu Baten. Kita lihat sejarah tapi jangan lama-lama. Kita tatap masa depan yang gemilang di depan. Untuk mencapainya kita kadang-kadang lihat ke belakang. Apa lihat ke belakang? Nggo spion. Apa spionnya? Sejarah. Yang baik dari masa lalu ini kita tiru, jadikan suri tauladan. Yang tidak baik dari masa lalu, perang saudara dan sebagainya, jangan sampai kita ikuti. Ayo kita bersatu, jaga Nusantara, dari mulai Aceh sampai Papua, dari seluruh pulau-pulau yang ada di Indonesia ini yang dikelilingi oleh lautan, sudah disatukan oleh Allah dengan negara kesatuan Republik Indonesia. Jaga NKRI ini jangan sampai hancur lebur. Jangan mau negara kita yang kaya raya ini di dalamnya ada kandungan minyak, kandungan emas, kandungan perak, kandungan uranium, kandungan segala macam kekayaan-kekayaan yang akan mampu untuk membiayai hidup seluruh anak cucunya insya Allah ila yaumil qiyamah. Jangan sampai negara kita dikuasai orang asing, dirubah sejarahnya oleh orang asing, dibelok-belokkan sejarahnya oleh orang asing, dibikin makam-makam palsu tentang penyebaran Islam pertama bukan oleh Wali Songo tetapi oleh orang-orang Yaman dan lain sebagainya. Ini sudah terjadi dan kita mohon dengan semohon-mohonnya kepada orang yang selama ini membelokkan sejarah-sejarah Indonesia, sejarah-sejarah penyebaran agama Islam di Indonesia. Tobat, tobat, tobat.
wa illa yaf'alillahu bikum ma arada ay yaf'ala alaikum. Ayo kita jaga Indonesia ini bersama-sama. Kita lindungi tanahnya, kita lindungi bangsanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Dengan haul daripada Syekh Muhammad Jauhar Arifin adalah kita kembali ke belakang sebagai birrul walidain, sebagai bakti kita kepada orang tua, bakti kita kepada leluhur, termasuk silsilah daripada Kanjeng Syekh Kiai Haji Jauhar Arifin ini sampai kepada Pangeran Wangsakerta. Pangeran Wangsakerta itu ilmuwan daripada Cirebon, ilmuwan daripada keturunan Sunan Gunung Jati. Beliau banyak menulis kitab-kitab sampai tekan siki anak kitab sing dipalsukaken, disisipaken sing arane keturunan silsilah Sunan Gunung Jati ning Baklawi. Iki di atas nama kaken Pangeran Wangsakerta, buyut daripada Ki Muhammad Jauhar Arifin. Padahal Pangeran Wangsakerta tidak pernah menulis silsilah Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah ke Ubedillah yang fiktif itu, tidak ada. Makanya kula sampun ning Kraton Kanoman diminta untuk memberikan apa hasil penelitian kiai terhadap silsilah Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Ya, dulu ada leluhur daripada Balerante namanya Pangeran Wangsakerta yang katanya menulis silsilah Sunan Gunung Jati melalui Baklawi, melalui Ubed. Tetapi sudah diteliti itu bukan tulisan Pangeran Wangsakerta. Masih akeh kitab Pangeran Wangsakerta tentang tauhid, tentang fikih, tentang iman, tetapi tidak pernah nulis buku semacam itu yang menyebutkan bahwa silsilah Sunan Gunung Jati ke Baklawi. Jadi iki sing zaman bengen, wong-wong zaman bengen dicatut-catut arane, kemudian digawe seakan-akan tulisanane, padahal dudu. Makanya bener Yai Jamjami bukunya langsung di hak cipta. Jadi ngarang buku Yai Jamjami langsung didaftarakan ning hak cipta Indonesia. Jadi orang bisa diganggu gugat mani karena wisana arane. Lamun sing ora terdaftar berarti duduk karangan aneh. Karena Yai Jamjami sebagai seorang penulis bisa bayang kone digawe kitab diarani Yai Jamjami. Seakan-akan ikut tulisannya Yai Jamjami padahal ikut duduk tulisan Yai Jamjami. Maka sejarah itu penting, dulur-dulur sedanten kelawan sejarah wong Banten Cirebon tidak bisa dipisahkan sampai sekarang karena masing-masing mengetahui mereka adalah bersaudara. Kita bersaudara dengan Sunan Ampel, dengan Sunan Bonang, Sunan Kudus, Sunan Muria, Sunan Derajat, Sunan Kalijaga. Kita uang kepada baik masih anak keturunan saking Sunan Kalijaga. Karena apa? Zaman pengen ya anakku akeh karena rabine akeh ya dikawinakan meranah merene. Jadi KB dadi dulur. Makanya jadi dokter Sugeng menurut ilmu statistik nasab 80% bangsa Indonesia ini umat Islamnya bisa jadi adalah keturunan daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilihat daripada demografi Indonesia dan banyaknya para ulama-ulama yang merupakan keturunan daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan haul ini saya ini sudah 4 hari tidak pulang, dari Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, malam Senin sih ya, hampir 5 dina. Kenapa? Karena diundang oleh PCNU Karanganyar, ingin seminar nasab Baklawi, PCNU Sragen, PCNU Demosioner Boyolali, karena Boyolali lagi anak karateker. Tapi ngundang kiai-kiai ulama PCNU Boyolali ingin mendengarkan juga
tentang bagaimana nasab putusnya Ba'lawi ini. Saya terangkan aja kenapa hukumnya wajib. Iki dudu mitnah, wajib hukumnya. Yang bagi li kulli alimin, yang bagi li kulli ahadin ayyakuna lahu ghairatun fi hadan nasabis syarif hatta la yantasiba ilai ahadun illa bihaqqin. Seyogiane, secirebone, sebantene, setiap uang ngeduweni perhatian ning nasabe Kanjeng Rasul, sehingga orang setiap uang bisa ngaku-ngaku sebagai turun Rasul kecuali dengan benar. Dan sekarang ini yang selama ini masih ngaku-ngaku Ba'lawi sebagai turun Nabi, ternyata di tes DNA wis laka getihe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing ora percaya bahkan masih ana mukibine ku deleng ning family tree DNA ken ning Amerika, pusat data daripada orang-orang yang telah melakukan tes DNA. 180 orang mereka yang sudah tes DNA, semuanya tidak ada yang J1, semuanya bukan keturunan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya apa iki? Supaya dheweke paham. Iki kan lagi direkam. Engko ni didokon ning YouTube supaya paham kerungu. Endah ora sombong maning ning wong Cirebon. Wong Cirebon wis jelas keturunan Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah, penyebar agama Islam dari 50 juta orang yang ada di Banten Jawa Barat hari ini, semuanya mempunyai hutang jasa lamun diutang mah kepada Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Tapi anak putune ora gagah-gagahan, anak putune ora sombong-sombong setiap pendak uang. Iki putune Sunan Gunung Jati, cium tangan lah iku ajaran mekonon saking anak putune Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Kita minta kepada seluruh anak bangsa di negara kesatuan Republik Indonesia ini jangan lagi bicara keturunan. Kita sama-sama warga negara Republik Indonesia. Siapa saja bisa jadi camat, siapa saja bisa jadi bupati, siapa saja bisa jadi gubernur, siapa saja bisa jadi presiden, siapa saja bisa jadi calon legislatif, siapa saja bisa jadi DPR, siapa saja bisa jadi MPR. Tidak melihat dia keturunan Sunan Gunung Jati atau melihat dia sebagai keturunan orang biasa, tidak ada perbedaan. La fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bittaqwa, kecuali dengan takwa. Siapa orang yang bertakwa, dialah orang yang paling mulia. Siapa orang yang tinggi ilmunya, maka dialah orang yang tinggi pangkatnya. Wallahu huwal muwaffiqu ila aqwami tariqin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi itu ya teman-teman, ceramah agama dari Kiai Haji Imaduddin Usman Al-Bantani, yang mana tadi bercerita tentang masalah nasab para Sunan Wali Songo ya. Jadi yang diceritakan tadi itu keturunan dari Sunan Gunung Jati. Nah, makanya banyak yang mengaku Sunan Gunung Jati, akhlaknya itu harus benar katanya ya. Jadi kalau memang akhlaknya tidak benar itu jangan ngaku-ngaku, karena sekarang ini banyak yang mengaku ngaku-ngaku turunan Nabi lah, ada yang ngaku ini turunan dari Sunan Gunung Jati. Makanya di sini dibahaslah oleh Kiai Haji Imaduddin Usman Al-Bantani termasuk masalah tersambungnya nasab Ba'lawi terhadap Rasulullah SAW. Jadi setiap kali ceramah Kiai Haji Imaduddin Usman Al-Bantani tidak luput dari pembahasan tentang masalah nasab Ba'lawi, yang mana sekarang ini tambah melebar, tambah banyak yang menanggapi ya tentang masalah nasab Ba'lawi yang terputus ini ya teman-teman. Dari segi ilmu sejarah, ilmu nasab dan juga tes DNA menerangkan bahwasanya klan Ba'lawi ini tidak terbukti tersambung ke Rasulullah SAW. Jadi tidak terbukti ya teman-teman menurut Kiai Haji Imaduddin Usman Al-Bantani. Oke, terima kasih buat teman-teman semua. Mohon maaf apabila ada kata-kata yang salah, yang kurang berkenan, mohon dimaafkan. Dan buat teman-teman, apabila teman-teman punya kritik dan saran, teman-teman bisa tulis di kolom komentar. Wabillahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.